Hei! Tere tulemast tagasi minu kanalile ja see on esimene vlogmasi video ja selleks on istumisvideo ja täpsemalt joomihaul, kus on siis ka natuke jõuluseid asju, seega siin on ka jõulusees on ju ja seda jõuluvaibi, kindlasti ma panen laulu taha jõuluse ja mainin kohe ära, et vlogmasi videod kõik ei ole kahjuks vlogid, on ka istumisvideoid, on kokkamisvideoid ja nii edasi, sest ma lihtsalt ma arvan, ma ei jaksaks iga päev vlogida ja see on niigi siuke väike katsumus iga päev filmida midagi ja editida. Aga läheme joomihauli juurde ja ma näitan siis kõiki asju, mis ma siis jälle kokku tellisin. Hakkame suva järjekorras minema. Esimesteks toodeteks on muide kaks asja jõudnud kohale. Ma ei tea, kas need tulevad hiljem või midagi, aga kui need jõuavad hiljem, siis ma panen nagu nii ekraanile kõikide toodete klipid, kus ma neid kasutan või millena ma neid kasutan, seega need kaks toodet, mis jõuavad, ma panen ka Google see videosse. Aga esimesteks toodeteks on siis kolm telefoni kaant. Ja esimene on selline must, mis läheb siis mu armsale mehele, sest ta tahtis ka endale kaant ja ma otsustasin, et tavai. Ma siis tellin talle ka, sest talle meeldab mustad kaaned, seega ta sai endale musta kaane. Edasi on siis kaks minu kaant, kuna ma ei viitsi nii palju kaasi vahetada hetkel, ma olen lihtsalt tavaliselt läbi paistvad. Siis ma tellisin jällegi väga, ütleme, et minulikud kaaned ja need on sellised. Esimene on siis selline, kus on siis väiksed kirjakesed. Ma panen ka ekraanile klippi, kuidas need kaaned siis telefoni peal on. Ja teine on selline, mis näeb nii jõulune välja, sest siin on nagu sädelevad tähekesed ja see on nii armas. Edasi siis on pinslid. Ma ei teadnud, kui suured need tooted on, sest ma ei viitsi nii põhjalikult vaadata, kui ma tellin. Aga järgmiseks on selline pinslite topsikene appi mu nägu. Selline, siin on nagu kaks kohta, kuhu saab pinslid panna ja ma loodan, mu pinslid mahuvad ära, sest need hetkel on kahes erinevas selles marmor. Tegelikult need on hambaarja mingi topsid, aga need olid ilusad, siis ma mõtlesin, ma võtan pinslite jaoks. Nüüd ma sain siis sellise ja siia näge näiteks panna mingeid pärlikesi või mingeid kivikesi ja siis torkad pinslid sisse, siis see tundub ka täiega äge ja mulle meeldivad läbipaistvad asjad ja see näeb palju ilusam välja, kui mul hetkel on. Edasi vahepeal siis midagi jõulust. Nimelt on siahju peale, nagu te klipis näete, siis ma panen sellised kaks päkapikku, sest need näevad täiega ägedad välja. Meil on ka magamistoas päkapikud, mida te näete arvatavasti järgmises vlogmasi videos, aga siia üles ma tellisin ka siis kaks sellist väikest päkapikukest ja neil on mõnus see, et siin on nagu kõvem alus, et nad nagu püsivad ka, mitte ei vaju ära kuhugile. Ja need näevad nii nunnud välja ja ma tahan nii väga juba jõule. Edasi liigume siis jälle pildi peal. Mulle tundus, et need olid kuidagi koos. Okei, ma olen seda valet pidi. Kuidagi koos, aga need on siis vatitikkude ja vatitupsude jaoks mõeldud. Siia paned siis näiteks vatitikud ja siia vatitupsud ja need on mega kenad, jällegi läbi paistvad, et need matchiksid siis mu pinslite sellega, sest mu on vatitups vatitik enda laua peal ja siis sellised mõnusad puidust kaanekesed siia peale, mis näevad täiega kenad välja. Järgmiseks on sahtli organiseerijad ehk sellised plastmassist karbikesed. Siin on näiteks üksikud sellised, mida saab siis tegelikult oma vahel ühendada ka, sest siin on selline kohake. Siin on siis kolm väikest, kolm eraldi sellist piklikut ja siis on kaks sellist teistelt suurt. Ja ma mõtlesin, et ma ostaks sellised ilusad, sest mu mingi mega lambid, nagu mingi karbid, mis ma olen kuskilt saanud ja toppinud. Seega oleks aeg natukene värskendada enda sahtleid ja panna siis sellised karbikesed sinna asemele. No nii, järgmiseks on siis kokku neli sellist ka organiseerijad, sest mulle ei meeldi, kui tegelikult mingid makaronid, jahud, pudrud on lihtsalt pakendites. Nagu mulle meeldib, kui nad on sellistes
karpides, kas või siis klaasidest, need on plastmassist ja ma võtsin kaks, kokku neli kahte rohelist või sellist, jah, sellise rohelise kaanega ja kaks siis oranžika pruunika kaanega ja need on 590 milliliitrit peaksid olema ja need on täiega mugavad minu meelest, lihtsalt paned oma, ma ei tea, pudrusi sisse, paned kaane peale ja siis lihtsalt võtad korgi ja valad, kui mida sa tahad siis ja need on täiega mugavad minu meelest, plus muide, siin on ka isegi mõõdu see mõõdud ka peal, et kui sul on vaja mõõta midagi, nii et väga vajalik ja kasulik asi. Edasi on siis sellised plastmassist meganunud asjad, et teha näiteks kas või tippi või jõululauale panna, ma ei tea, juustu, erinevaid juuste või mida iganes. Sellised kuused, kuhu saab siis panna igast tippimaterjali, ükskõik mida küpsiseid, ükskõik mida sa tahad ja need näevad nii nunnud ja samamoodi jõulused välja ja soobiksid täiega lihtsalt jõululauale, kas või ma ei tea, magusa kandikud või mida iganes, magusalused tähendab. Edasi on siis jällegi asi, mis ma arvasin on suurem, aga vahet pole, sest pinslid ei ole nii suured, aga pinslite pesemiseks siis selline alus, mille sa saad siis sinna alumas peale kinnitada ja siis lihtsalt teha oma pinsli vahuseks ja hõõruda puhtaks. Siin on väga erinevaid selliseid osakesi ja ma olen näinud, kus inimesed neid katsetavad, need pidid aitama ja nagu päris head olema. Tavaliselt ma olen nagu peopesa sisse teinud, aga ma arvan, et mugavam oleks seda kasutada seega. Jaa. No nii, edasi on siis sellised, ma ei tea, kuidas see on kard. Ma ei tea, kuidas seda. Seda on nagu säraküünal veids. Ma ei tea, kuidas seda nimetatakse, mina nimetan seda lihtsalt karv. Mingi sarnane sõna on selle lõigel nimetusel ühe sõnaga. Selline, mis üks läheb siis samamoodi ahju peale, nagu te näete ekraanil. Ja teine läheb teleka ümber, telekal sellele kummutile. Ja nende juures on ka sellised kuldsed lipsukesed, mida sa saad siis nagu lihtsalt kinnitada selle karva külge. Ja näeb palju ägedam välja, sest minu jõulude teema on enam-vähem siuke kuldne punane. Ja mõned võibolla teised toonid ka. Jäänud on reaalselt kaks asja ja esimesteks on jõulupallikesed, mis lähevad siis sellele kuusale. Ja ma arvasin, et pallikesed on suuremad, seega ma panen ikkagi enda suured punased pallid ja vahele panen lihtsalt väikseid punaseid palle ja siis selliseid väikseid kuldseid pallikesi. Ja need on nii ilusad appi, kuidas ma armastan jõule ja jõulude teemalisi igast kaunistamisi, filme ja nii edasi. Ja teiseks on punased, aga ma ei tea, mis nende punastega juhtus. Ühesõnaga kõik see nendest sädelevatest, nendest lihtsalt puru lendab igale poole. Nagu näha, siis see on igal pool lihtsalt. Ja ma ei julge hetkel välja võtama pärast, kui ma okei, mu pöial sai lihtsalt kokku. Pärast, kui ma hakkan kuusele panema, siis ma võtan ja siin on reaalselt siin on paelad kaasas väga hea. Ühesõnaga, nendega ma siis kaunistan enda kuuse ära või noh, meie Aleksiga kuuse arvatavasti me kaunistame ikkagi Aleksiga koos, sest Aleksi on varsti koju. Ja viimaseks asjaks, mis on siis kohale jõudnud, kaks asja, nagu ma ütlesin, ei ole kohale jõudnud, nende klippe te lihtsalt näete ekraanil kuskil, aga siit asjadest viimaseks on üks suur tume punane pleed, mis on siis ühelt poolt selline materjal ja teiselt poolt on siis selline karvasem materjal. Ja see on täiega pehme ja ma mõtlesin, mis asja, kuidas pleed ära mahub, kui ma nägin neid pakke vaata. Ja siis ma arvasin, et tu pleed on paks, nagu väga paks, aga tegelikult see on väga õhuke ja see peaks olema päris suur, see peaks suhteliselt olema terve meie voodi ulatuses. Nagu peaaegu natukene kuskilt napib, kõik on mingi hiina keeles siin on ju. Aga see pleed on nii jõulune ja ma tellisingi selle eesmärgiga, et see oleks jõulune ja kaunistaks natukene rohkem meie magamistuba, sest seal on natukene nagu midagi puudu ja see pleed annab just sellise lisapunkti juurde. Aga selline see joomi haul oli, selline see esimene vlogmasi video oli. Ma loodan, et sulle meeldis, kui meeldis, viska like, subscribe mu kanalit.
pane mu kanalile kelluke, on see nimeki, et sulle tuleks teada, kui ma panen uue video ja näeme juba homme. Tšau! Me näeme küll homses videos, aga ma saan uuesti hakata filmima midagi alles nädala pärast, sest ma tahan õigetel päevadel filmida seega. See on ainuke video, mis ma filmisin nii et.